Ma hope o ka piko, mālama ʻia ka haʻawina lā, a laila komo mākou ma ka lina poepoe piko ʻī. Aʻoaʻo ʻia ka ʻAlemanaka Roma, um, ke ʻAlemanaka Pō Mahina a me ke Anilā. Okay. ʻAe. ʻAina awakea? ʻAʻole? ʻAʻole. Oh, okay. Um, inā loaʻa ka wā, a ma mua o ka wā pāʻani, komo hou nā keiki ma nā hōnuanua i hiki nā kumu ke ʻano noho paʻa ma ia wā. No ka mea, ma ke kakahiaka ʻano nui nā mea e ʻoni nei, aia kekahi kumu e noi komo nei me nā keiki, a aia ke kumu ʻē aʻe e hoʻāʻo nei e hoʻopaʻa hānai a noho paʻa me nā keiki, akā, um, ʻoiai ua hōʻea nā keiki a pau hiki nā kumu ke ʻano noho a Hana ʻano pū. kalele a hana pū me nā keiki. Oh, yeah. A laila, ma hope o kēlā wā pāʻani, puka i waho, um, a laila komo mai hou nā keiki no ka lina poepoe piko ʻō. Nānā ʻia ka hakalama a me ka heluhelu ʻana. A laila, ʻaina awakea. ʻAe. Okay. ʻAina awakea. Okay, okay. Hiki ke ʻai, hiki ke ʻai. A laila, wā nepe. Nepe. Pau ke kula ma hope o kēlā? ʻAʻole. ʻAʻole. Aia hoʻokahi lina poepoe hou aku ma hope o ka wā nepe, Okay. ʻo ia ka piko ʻĀ. ʻAe. Um, hīmeni mākou Hawaiʻi Aloha. Mm -hmm. A laila, uh, hoʻokaʻawale ma nā lumi no ka meaʻai māmā, a laila, pau, hana hōnuanua, a laila hōʻea mai nā mākua. Mākua. ʻAe, kiʻi i kā lākou mau keiki. Okay. A ma ia wā, aia ka noi haʻalele kekahi. Oh, No ka noi haʻalele. makua a me keiki. ʻAʻole haʻalele wale. ʻAʻole haʻalele wale.